Ekitabo kya Daniyeli eshuura ya 12. Daniyeli okworekwa eby'aha mperu. Omu bunaku obwo Mikaeli, omukuru rugambwa oreeberera abantu baawe, aryaimuka, habeho obunaku bw'obusaasi obutakabahoga, okwiha obu eihanga ryabaho okuhitsya obwo. Kwonka omuri obwo bunaku abantu baawe baryajunwa, weena ou eiziina rye ririshangwa rihandiikirwe omu kitabo. Kandi baingi omuri abo abariba bagwejegyereire omu mucuucu gw'ensi baryasisiimuka, abamwe basisiimukire amagara agatahwaho, abandi basisiimukire okuhemuka n'okugaywa okutarihwaho. Kandi abaine obwengye baryayaka nk'omushana ogurikwakira omu mwanya, n'abarikuhindura baingi bakabareeta omu kuhikiirira baryayaka nk'enyonyoozi okuhitsya ryari na ryari. Kwonka iwe Daniyeli, shweka ahari ebyo bigambo, ekitabo kiteerane n'akamanyiso, okuhitsya aha bunaku bw'aha mperu. Baingi baryairuka nibakora oku n'oku, n'okumanya kuryayeyongyera. Bwanyima nyowe Daniyeli, ku naayetegyereize, naareeba abandi babiri, omwe aha nkungu y'omugyera seenu, n'ondi aha nkungu y'omugyera seeri. Omwe yaabuuza ori owaabaire ajwaire omwenda gwa kitaani ari ahaiguru y'amaizi g'omugyera ati, Eby'okutangaaza ebyo biryamara omwanya ki bitakahwaireho? Ogwo mushaija owaabaire ajwaire omwenda gwa kitaani ari ahaiguru y'amaizi yaimutsya omukono gwe gwa buryo n'ogwa bumosho, Naagyoreka ahaiguru, naahurira naarahira Ogwo otuura ahuriire ebiro byona, ngu biryamara obunaku n'obunaku bubiri n'ekicweka ky'obunaku, kandi ngu ku bariheza kushenyagura amaani g'eihanga eririkwera, ebyo byona biryahikiirira. Naabihurira, kwonka tinaabyetegyereza, nikwo kubuuza nti, Mukama wangye, Ekirihereeruka omuri ebyo ni kiiha? Yaagira ati, Yegyendere, Danieli, ahabw'okuba ebigambo bishwekirwe, kandi byahamibwa n'akamanyiso, okuhitsya aha bunaku bw'aha mperu. Baingi baryayeshemeza, beeyeze, barabibwe omu iziiko, kwonka ababi baryagumizamu nibakora ebibi, kandi tihariho n'omwe omuri abo babi oribyetegyereza, kwonka abaine obwengye bo baryabyetegyereza. Okwiha aha bunaku obu ekitambo ky'okwotsya eky'obutoosha kiriihirwaho, bakataho ekirikuzira ekirikuhwerekyereza, haryahinguraho ebiro 1290. Oritegyereza akahika aha kiro kya 1335 aryaba ahiiriirwe. Kwonka ayegyendere okuhitsya aha muheru, bwanyima oryahuumura, oyemerere omu mwanya ogwakuteereirweho aha muheru gw'ebyo biro.